Aja ngathorwui Bible kapā hili rāngarummida khalei nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Ajawui Bible pāki kaji text na Matthew chapter 13, verses 31 eina haophoklaga 34 eina tangda pāngarumsa. Khangatei chānjam akhala athumli hāngchithei, kazing wungram hiya mi akhana kayānghan thākhuilaga awui luili yaosang kahai kathāna. Athābingwui ngachaili hi teomeikapa, kha hi hakkasang eina khawobingwui ngachaili hakmeikap kaja thingrong akha ngasāda khamasaili yongkazata vānaobingna chiwui aphangbingli athip rāsai. Ana khangatei chānjam akha hāngchithei, kazing wungram hiya shanao akhana khawok ari khuilaga mathil luk kathum khali manatlaga makapchungranglakha eina tangda thumkahai kathāna. Saikora hi Jishuna chānjam shichinlaga yaruili hāngchithei, chānjam tui akhala mazangla ana athumli matamchitheimana. Hi marānna hāngkahai chi ungshung khavaiwui vangna. Ina chānjam shichinda hāngchitheira, okathui haokaphokwui eina thumkahai, thumhai kasā chi ina hāngra. Nganākhui kahai nathum saikorali Varewui sokhami ngasāranu. Kala khamahaiya zimiksho chila ngasāranu. Ningshilāka.